وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. بسم الله الرحمن الرحيم. يا ربي حمد و شكر، يا ربي صلواتنا پر بكري روحي پیغمبر، يا ربي سلامي ما بگینه روحي حضرت پیغمبر عليه الصلاة والسلام. چقاس و چقاس پیغمبر عليه الصلاة والسلام جدر لی مرنه تحمل کر، مرنه بافه، مرنه ده، مرنه کالکه، ای آپه، ای جنکه و گشکی پیغمبر عليه الصلاة والسلام در باز کر و تحمل کر. پیغمبر کانیا صبره دارا تحمل کرنه. هين ايش ددن هنا دقدرا پیغمبر ده هي صلى الله عليه وسلم کو ببینه، دقدرا وی ده هي کو جان و دلوی بوا ایشانا ورشه بتاندن. ایشا تحمل کرنه مرنیا کر قیزان یک بیک زاری پیغمبر عليه الصلاة والسلام کر قیزی وی گیشکی مرن حیاتی وی ده یکتانه ما فاطمه صاغما تجاران تدیه کسکی زاری وی گیشکی ده حیاتی وی ده مرن، جنی وی مر، باودی وی مر، آپی وی، کالکی وی. اشتوا پیغمبر اشتوا نمونا صبره، رمز صبره پیغمبر علیه الصلاة والسلام. اجا خوش کو برای خورا ببیجم کو بلاکی وانی هات سریته وینا بیراخا حبیبی خوا پیغمبر صلی الله علیه وسلم. صبر بك بینی کو وی صبر کر، حمد و شکر بك بینی کو پیغمبر علیه الصلاة والسلام حمد و شکر کر. لكن لجم رب العالمين قد تشتكي ببلاش تننا وحركو إيش زيده بو، حركو سواب زيده بو. وخد تعالى دخوازه كو پیغمبر خو خدي سوابي هاني توري مزن به کسک بینوی سواب تحصیل نکه جه انسانا. ده حدیث دا پیغمبر علیه الصلاة والسلام دبه کو کری انسان کی مسلمان مر، خود تعالی جه ملائکتا پرست که دبیجه ما و رحی کری عبد من گرد، دبیجن اری. دبیجه و میوا دلی وی گرد، دبیجن اری. دبی چه گوت وقت کو رحی کری وی گرد؟ دبیجن یا ربی حمیدک واسترجع، یعنی شکر کر، یعنی گوت الحمد لله انا لله و انا الیه راجعون. خود تعالی دبی جوی عبدی مرة دجنت دا مالک لیکن و ناوی وی ماله بکن بیت الحمد، مال حمده. سبب و ماله چیه؟ سبب کو صبر کر لسر ایشا مرنیا زاریان. چند و چند کر و قیز پیغمبر علیه الصلاة والسلام دفن کر. یمگی چند و چند بیت الحمد پیغمبر علیه الصلاة والسلام هید جنت دا. کزار یکی تمر یان تی حمد بکی و شکر بکی خود تعالی جنت دا مالک بتده تو وی کریتا جارکدن کوم سر هفه بند جنت دا، یان والعیاذ بالله تی لفظنا نه خوش بکیه و تی بوا لفظ کفر کافر ببیه و تی هر جهنمه و کریتا جهر جنت اون هفت نابینن. بنیره صبر بکه، صبر جتره چتره. پر انسان هم دبینن که کسی وان دمره والعیاذ بالله تشت ندبیجه بینی، یعنی نخوازم ببیجم گیش که دزانن چی گوتیه. گرگ انسان صبر بکه. اشته ذاتن دفا وقتانا دا باوری و ایمانا مسلمانان تی خوناندن. دو وقتی فرلغی دا انسان گیش کی خوش شورید که دو کی جا خوینه ایمان و باوری؟ دو وقتی مرنه داد خوینه، دو وقتی تنگایی دا، دو وقتی شدت داد خوینه. مزنه زاری پیغمبر علیه الصلاة والسلام ناوی خو القاسم بو، ذاتن جو پیغمبر را دگوتن ابو القاسم، باوی قاسم. وقتا کو القاسم بو و چغه هین جبریل دا نکت بو سر پیغمبر علیه الصلاة والسلام. القاسم بچوک مر عمری خو چه قصه نی ثابته، عجب دو سالن، عجب هفت رونه زیده کیم نی ثابته. مهم دمکه دا مر بری هجرت پیغمبر علیه الصلاة والسلام. القاسم مرنیاوی دعمای کمین مرنی زاریانه که پیغمبر علیه الصلاة والسلام دبینید حیات خدا. ایشا مرنی زاریانه یکی بو مرنی قاسم را. و چاقی که زاری کی مران دمره، کسی کی مران دمره، ملت مران تعزیه دیگه، تسلی دیگه، تیجه مرانج مرا را قال صبره دیگه، بر مرا برا دیگه. لكن ایکو دی پیغمبر علیه الصلاة والسلام تشتکی دین بو، باش قبو. هنه کن زمانی خوا سر دریش کرن، به مرنی زمانی خوا دریش کرن سر پیغمبر علیه الصلاة والسلام. یکی جو مشرکان پیرگو محمد ابتر، یعنی کر خامر، یعنی کر خامر ایدی کسک قالگ ناکی بین کرمانجی عمید تفریبی دو، یعنی ایدی که محمد بمره ایدی کسک قالگ ناکی، یعنی تزاری خوا نامینن. Lakin bi çetiniya Rebbil Alemîn hat. Rebbil Alemîn Sûret El Kewser daxist ser qelbê Pêxember aleyhî selatû weselam got, Înna a'taynakel kewser ya Muhammed, bira kêfê te xweş be, me El Kewser me da te. Fesalli li rabbike wenher inne şani'eke huwel ebter. Ew kesî hanî ku zimanê xwe li ser te dirêj kirin bi miriniya El Qasim, ew nana ebter in, ne te ebter î. Wê navê te û dengê te wê bimînî hetanî riyê qiyametê. Di Mekkê de Ebdullah jî mir. Ebdullah, Ebdullah yanî Et-Teyib we-Tahir. Navê xwe Ebdullah jê re dibêjin Et-Teyib we-Tahir. Lakin hinek ulema dibêjin Ebdullah cihê ye û Et-Teyib we-Tahir cihê ye. Et-Teyib we-Tahir yek in. Zarî pêxember dîmegî xîlaf hê di nêv ulemaan de heftin yan heyştin. El-Qasim, Îbrahîm û çar qîzik vana bûne şeş û Ebdullah dibine heft. Îcarê ku em bêjin Ebdullah û Teyib û Tahir yek in, dêmegî heft in. Lakin ew kesî ku dibêjin Teyib û Tahir yekî din e, dêmegî bûne heyşt. Ebdullah berî ku Pêxember aleyhî selatû weselam hicret bike, here Medîne Munewwera li Mekkê mir. Di pê hicreta Pêxember aleyhî selatû weselam bû dora Ruqeyye. Ruqeyye qîza Pêxember aleyhî selatû weselam berê carekê dilê Pêxember aleyhî selatû weselam ser şewitî. Pêxember aleyhî selatû weselam Ruqeyye dabû kurê Ebû Leheb nekehê wê birî. Di pê ku wehî da ket ser Pêxember aleyhî selatû weselam û Ebû Leheb rabû xwe kire dijminê Pêxember aleyhî selatû weselam rabû sond xwar li ser kurê xwe Utbe gotî ille qîzê Muhammed lê vegerî aleyhî selatû weselam. Û rabû Utbe qîza Pêxember Ruqeyye ber rida. Dûra Pêxember aleyhî selatû weselam Ruqeyye da Hezretî Usman îbn Effan, Xwedê jê razî. Wexta ku Pêxember aleyhî selatû weselam derkete Xezwet Uhud we çaxê Ruqeyye nexweş bû. Îca serkeftin di Xezwet Uhud de para Pêxember bû aleyhî selatû weselam. Pêxember kêfî xwe xweş bû, vegeriya Medîne bi kêfxweşbûn, bi mizgîn û dikê bi qîzê xwe de, bi zarê xwe de. Lakin wexta ku gihîşte wê derê xebera Ruqeyye dane Pêxember aleyhî selatû weselam. Wî carê ew kêfxweşbûna Pêxember aleyhî selatû weselam gişkî heliya çû. Ruqeyye miribû, Ruqeyye şiştibûn. Jinan giriyan li ser Ruqeyye. Îca Hezretî Umer bin Xettab qeherî, yanî dikê bibêje Xwedê Teala da û Xwedê Teala bir, we giriya jî çi rê? Pêxember aleyhî selatû weselam got, De'hunne ya Umer, yanî bira, bira bigirîn, dilê însên dişewitê. Lakin Pêxember aleyhî selatû weselam bi jinan re got ku dixwazin bigirîn, bigirîn, lakin ew karê şeytên biterikînin, yanî serçavê xwe mexînin, porê xwe hilmekişînin, yanî hiznekî bikin bê deng, bê sewt. Bê qijînî, bê hawar, çi tiştî hanî ku ji qelb e û ji çavan e, Pêxember aleyhî selatu weselam got vaya rehmeke bi însanî misilman. Ema çi tiştî hanî ku ji zimên derkeve û ji destan çêdibe, Pêxember aleyhî selatu weselam got va tiştekî şeytanî va tiştana biterikîne. Fatima qîza Pêxember aleyhî selatu weselam rûnişt li ser kêleka tirba xwişka xwe û ew digiriye. Pêxember aleyhî selatu weselam ew jî li ber wê rûnişt û hêsrê Fatima bi destê xwe mesih dikir. Radikir, lakin Xwedê Teala tenê dizanê ew çi qasa we çaxayî hiznî bû. Zeyneb qîza Pêxember aleyhî selatû weselam a mezin. Pêxember aleyhî selatû weselam berê Zeyneb da kurê xaltiyê wê Ebûl As bin Rebî. Dûra wexta ku wehî daket ser Pêxember aleyhî selatû weselam Zeyneb bînî xwişkê wê gişkiyan bûne misilman. Lakin Ebûl As nebû misilman. Pêxember aleyhî selatû weselam ew ji hevdi berredan. Leno caîz nake ê misilman bi yekî ney misilman re bizewicî. Heram e, zewacî wanî batil e. Ebul As bû dijminê Pêxember aleyhî selatû weselam. Hetanî di Xezwet Bedir de teve muşrikan herbê Pêxember dikir aleyhî selatû weselam. Lakin di Xezwet Bedir de ew ya bû hêsîr li cem Pêxember aleyhî selatû weselam. Ê dû re hate berdan, dû re pê çend salan bû misilman û hate cem Pêxember aleyhî selatû weselam. Îcar Pêxember aleyhî selatû weselam Zeyneb lê vegerand, lakin bi mereke nî. Zeyneba Pêxember aleyhî selatû weselam ew jî Sala heştan ji hicreta Pêxember aleyhî selatû weselam mir. Binêrin yek bi yek li ber çavê Pêxember aleyhî selatû weselam dimire û ew jî sebir dike. Êşê mirinî zariyan, ê ku zarî xwe mirin ew tenê pê dizanin. Xwedê Teala zarî misilmanan giyan bi rehma xwe şa bike. Xwedê Teala sebrekê di dilê bav û diyan û meriyan ke sebir bikin li ser mirinî zariyan. Îbrahîm kurê Pêxember aleyhî selatû weselam ji Mariya. Sala heşta ji hicretê Pêxember aleyhî selatû weselam bû. Çûk bû mir. Du salî, kêmî du salan, lakin îhanî sabit di hedîsê de Îbrahîm hîn şîrî dî xwe dixwar, mir. Nema Pêxember aleyhî selatû weselam dibê, Îbrahîm di cennetê de du murdîa şîr didinê kê. Mirniya Îbrahîm çîşkî çetin bû, zêde yanî. Çira? Ew zarê werganî bi vî emrê biçûk di hemêzê bavê xwe de dest û nigê wî ji sekeratan derketinê rih li hev dikevin û bavê xwe lê dinêre û dikê çi bike nikanî qet tiştekî bike. Wanî mir Îbrahîm ya Pêxember eleyhî selatû weselam giriya. Ebdurrehman ibn Ewf hazir bû got ya Resûlê Xwedê tu jî digirî? Pêxember eleyhî selatû weselam got înneha rehme ya Ibn Ewf va giriya rehmek e di qelbê însanê misilman de û Rebbil Alemîn ew kesî hanî ku rehm di dilê wan de heye Xwedê Teala wan rehm dike, ji wan hez dike. Girî di vê wextê de ne delîlê zeîfî ye. Girî delîlê qelbekî tijî rehm û şefeqet e û Xwedê Teala hez dike ji çi çavî hanî ji rehmê tijî hêsir dibin. Pêxember eleyhî selatu weselam got, Ey Îbrahîm! Çavê me digirîn. Qelbê me hiznî dibe, lakin em tiştekî ku Rebbê me jê diqehere em nabêjin. Wellahî ya Îbrahîm em li ser te hiznî ne. Dûre Pêxember aleyhî selatû weselam di pê ku defin kir hinek av anî û li ser tirba Îbrahîm radiyallahu anhu rijan. Ummu Kelsûm qîza Pêxember aleyhî selatû weselam. Ew ji berê Pêxember aleyhî selatû weselam bi sebebê wê dilê wî êşiya. Çira? Pêxember aleyhî selatû weselam dabû kurê apê wê, kurê Ebû Leheb, Uteybe îcarê. Yanî Ruqeyye da Utbe û Ummu Kelsûm da Uteybe. Îca wexta ku wehî daket, Ebû Leheb dijmanetiya pêxember kir, rabû bi kurê xwe yê Uteybe re got, gotî ille Ummu Kelsûmê berdî, vegerîniye, rabû berda. Îca pêxember aleyhî selatû weselam rabû Ummu Kelsûm da Hezretî Usman. Îbn Affan. Demekî Pêxember aleyhî selatû weselam qîzeke xwe da Hezretî Osman, mir, dûra qîzeke xwe yê din da Hezretî Osman. Yanî hîn ku jê hez bike, hîn ku jê razî ye Hezretî Osman, Xwedê Teala jê razî be. Pêxember aleyhî selatû weselam Ummu Kelsûm da Hezretî Osman sala sisiyan ji hicretê, sala nehan jî wefat kir Ummu Kelsûm rehma Xwedê lê be. Enes îbn Malik dibêje, Min dî Pêxember aleyhî selatû weselam rûniştî li ser tirbê Ummu Kelsûm û digiriye. Aleyhî selatû weselam. Ha wî ve ye Pêxember aleyhî selatû weselam. Zarî wî gişkî mirin. Mîna ku me ji we re gotî. Feqet Fatîme tenê ma. Êdin gişkî mirin. Li ber çavê Pêxember aleyhî selatû weselam. Di hedîsê de mêrkek dihate meclîsê Pêxember aleyhî selatû weselam û zarêkî xwe yê çûk bi xwe re danî meclîsê Pêxember. Carekê Pêxember aleyhî selatû weselam jê pirs kir. Got, Etuhibbuhu? Tu jê hez dikî ji vî kurkî? Got, Neam. Got, Erê wellah ez jê hez dikim ya Resûlallah. Xwedê ji te hez bike bînî ku ez ji kurê xwe hez dikim. Yanî dikê bêje ez pir ji kurk hez dikim. Demek çû Pêxember aleyhî selatû weselam ferq kir ku ew mêrkan neyê. Pirs kir Pêxember aleyhî selatû weselam got, Kanî ew kurkî hanî bi bavê xwe re dihat, dîmegî ne kurik tê ne bav tê. Sehaba cewab dan got, Ya Resûlê Xwedê got ya mir. Pêxember aleyhî selatû weselam ji vê xeberê êşiya yani. Dûra rokê Pêxember ew ya dî pê re got tezîye dike yanî pê re dibêje, Ema terda, ma tu razî nabî ku rî qiyametê ku tu bibînî li ber qapiyê cennetê sekiniye û dixwaze te kaşa cennetê bike yanî ji te re bibe şefîye. Eshabê Pêxember aleyhî selatû weselam pir kêfxweş bûn bi vê xeberê. Rabûn jê pirs kirin û ya Resûlê Xwedê ku va tiştekî xusûsî ye tu vî mêrkî tenê re dibêjî ya seva Fadleke ji her însanekî musilman kurê xwe ku mir, kurê xwe jî re dibe şefî, bi sebebê kur dikeve cenetê. Got, Vaya ji her însanekî musilman yê ku zarî xwe dimire. Ey xwişk û birayê musilman! Ey kesê ku zariyekî te mir! Wîne bîrê xwe Pêxember eleyhî selatû weselam, wîne bîrê xwe rêberê xwe, hebîbê xwe sallallahu eleyhî weselem, wîne bîrê xwe çiqas zarî xwe mirin li ber çavê wî. Çi dikir Pêxember eleyhî selatû weselam? Sabir dikir. Digot, Inna lillahi we inna ileyhi raciûn. Wîne bîrî xwe û bi xwe re bibêje. Eger ku Hebîb-ir-Rehman, ku Hebîbê Xwedê Teala ê anî pirî qîmetlî li cem Rebbil-Alemîn, Xwedê Teala ew dûre vê êşê nexist û sebir kir Pêxember aleyhî selatû wesselam. Îcarê gerek ez jî sebir bikim, gerek ez jî hemd bikim, ez haje xwe hebim ku xêr û hesenatê xwe, îbadetê xwe gişkî bi lefzekê bişewîtînim. Însan ne pir medîn wextê ku va musîbeta tê dibên wel'iyazû bîllah dibî max. Kesek tune bû xence min. Yanî lefz ne pir nê xweş dibêje. Îcarê xwe dişewîtinin bi wê kelîmê. Hûn dizanin însan bi kelîmakê dibe cehennemî. Ku werga bû îcar çi dibe? Ew zarê xwe dare cennetê û ew jî dare cehennemê. Lakin gerek sebir bike însan. Ku sebir kir, ku hemd kir, ku şukir kir, ku got înna lîllahî we înna îleyhî raciûn, di pê ku bimire rê qiyamete bibe wê Xwedê Teala malekê pê dê navê xwe Beytulhemd wê îcarê ew û zarê xwe di wir de dîsa kome ser hev de bibin. Rehma Xwedê li mirê misilmanan gişkî bê, li mirê me we bê. Welhemdulillahî Rebbil Alemîn.